Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta kla pa hasi bo fiesta un éxito. Swing Masters! I awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon nochi, bon nochi tur hende. Saludos. Nos ta back. Welcome tambe Andy. Thank you. Mi ta very excited awe. Despues di e reaccion cu nos a haya siman pasa di e topico cu a laga tur hende mane. Den shock. Den shock. Nos tin cu sigui amplia riba dje awe tambe. Sigur. Dus awe nos ta bay un tiki mas deep. Mi ta kere p'esei nos excitement asina halto. Pero nos episode di awe ta E relacion a caba. Caba. E ta mi fout? Of e ta bo fout? Ken su fout e tabata? Exactamente. So. Tabatin un fout? Exactamente. Of no tabatin un fout? Yes. Nos ta basta preguntanan ku nos por bai deep riba djele i please si tin algun di boso ku tin un perspectiva pa share of un experiencia of hasta bo ta disagree, bo ta bisa no, mi no ta eens ku esei, esaki ta mi punto di bista, please do share. Paso honestly esei ta e parti mas exciting pa mi, lesando e comments nan live. Ku Andy i ami por debatí riba esei, tremendo. Esei ta super importante pa nos, e parti di e interakshon huntu ku boso ku ta tuning in. Paso, meskos ku nos ta bisa tur siman, nos ku nos tambe ta riba un journey di ta unfuckwithable. Anto ora bo ta riba e journey di ta unfuckwithable, bo ke siña mas ku por. Anto e e mihó forma ta ta dor di kompartí konosementu, kompartí eksperiencianan huntu ku nos, meskos ku nos tambe ta kompartí loke ku nos tambe ta pasa den huntu ku boso. Dus mas boso comparti, mas interesante e episode ta bira. Yes, y mi kier a bisa si un special thanks na e top fans nan cu tey tur siman, mi no ni sa si boso tey, pero un shout out na Caridad, Monique, Charlize, Charitza, Diandra, a boso ta haci e episodes nan aki tambe super fun, pasobra tin biaha nos ta papia di cosnan deep, cosnan cu tin biaha ta costa pa hasta sali for di mi garganta. Pero e ta all worth it ora mi ta wak ku boso ta risibi e mensahe i ku boso t'ei. Dus un cordial saludos. Hunto ku nos tambe t'ei Rene, un saludos pa Ey, Rene. Rene tambe ta t'ei siman Bo ta kòrda pasá, siman pasá? klaro. Kuantu aña tabata Rene? Djesun, djesun. Djesun. Rosa Tromp tambe saludos. Rosa, bo t'ei, Rosa di Mindset Aha, mi Reset. sa masha bo. Rosa, nos tin ku e papia. Sí, Rosa, musa nos bo bin así. Sharon Robert tambe t'ei, Monique tambe t'ei hunto Hi ku nos. Monique, welcome. Dus un saludo na tur esnan ku ta tuning in. Nos ta bira hopi kontento ora ku nos haya skucha for di boso. Dus please share tur loke ku boso ke share huntu ku nos, pa asina nos tambe por share back i debatí i kompartí. Pa esnan atrobe nos ta hasi esaki tur siman pasobra si tin hende ku ta promé biaha ta tuning in na Unfuckwithable, Jan ta duna un splikashon chikito kiko e ta. Yes. Dor ku e palabra ta asina fuerte, segun tin hende, e ta nice pa kada bes splik'é in case un hende ta wak pa prome biaha, pero unfuckwithable ta ora bo ta den un state ku bo ta completamente bo mes, bo ta happy, bo tin bo metanan ku ta personal pa bo i bo no ta laga ni critica, ni drama, ni e negatividad, toxicity di otro hende ever afecta bo state of being which is unfuckwithable. So locual cu e no ta, esey semper mi ta laga pa Andy. E no ta arrogancia. Juist. E ta zona, you know, very. Fuerte, pero no, e no ta arogante. E no ta un sentido ku nos sa tur kos, nos no ke siña nada, ta juist e kontrario, juist nos ke siña mas ku ta posibel i kompartí e konosementu aki tambe. Exactamente. Nos a kuminsá un tradishon siman pasá, pasobra e tópikonan a kuminsá bira un tiki heavy. Dus nos ta spera ku boso tambe ta sigui e tradishon huntu ku nos. Dal un wijntje. Whatever ku abo ta into. Sí. Si ta white wine, Riesling, Malbec, go ahead. Nos no ta discrimina, pero si bo por join nos y manda nos un potret tambe ku bo ta Oh, hunto ku nos. fantástico, fantástico. Love it, love it. Ami ta bebe tur loke Jen treat. Ay, mi ta bin ku nada otro siman. Mi no bebe nada e ora. Ya bo sa kere. Ay, no, Andy. Kiko nos ta bai hasi awe? Manera ku nos a bisa e tópiko di awe ta, e e relashon a kaba, tabata mi fout, ken su fout esaki ta? Kiko nos ta bai hasi? Nos ta bai papia di señalnan ku ta mustra ku e no tabata bo fout, i nos ta bai papia di señalnan ku e ta mustra ku e sí tabata bo fout. Dus e ta un momento ku mayoria persona tabata den un relashon at some point in their lives i si bo ta looking back na e relashon einan, por ta un relashon ku a laga bo ku hopi pregunta. Awe nochi nos ta bai yuda bo pa haya un tiki mas klarifikashon kon e situashon tabata eigenlijk. I pa bo por haya sa di bèrdat, you just gotta be honest with yourself. Exactly, and that's why we are here. Pero, prome ku nos dive deep den e stof, ta tin un teoria ku mi kier a share, e yama e triangulo di drama, ku ta bini di un psicoloog, ami mes no tabata konosí kuné, te ku un par di tempu pasá, mi a bai un lezing di credits. El a blow my mind. Basically, e triángulo ta bisa kada situashon ku nos ta den komo komo hende en general. Hopi biaha nos ta haña nos den tres ròl en general. E persona ku ta e víktima, e víktima nos ta pensa, si bo tin un ròl di víktima bo ta pensa, ay por mi, piká pa mi, Semper ami kon ki ta atrobe. pasa mi. Exacto, yu hende ta Ami so e yuda mi. eigenlijk ta ami so e kon Kon ki ki ta ta pasa. pasa, juist. Awor bo tin e perseguidor. Awor bo tin e ròl di ami ta bai blame abo. Paso pa via di Andy, pa via di Shoki, pa via di gobièrnu. Awor bo tin e otro banda tambe ku ta esun ku ke rescue. Dus esun ku ta bisa, hmm, Andy tin low self esteem? Tika. Mi ta bai take care di dje. Andy bin seka mi. Dus kiko ta pasa ta ora nos ta haña nos mes den un situashon i nos ke wak algu objektivo, nos tin ku escape Di Step e away. triángulo di drama. Dus full e episode aki, uno, nos no kier hunga e rol di víctima, ever. Ok. Nos no kier señalá ni ataká i nos no ta ei pa save yon hende, pasobra nos por save nos mes. We gotta be honest sí. E biaha, e, e, e parti di ta den e, e, cir, e, e, e triángulo di drama einan ta exciting. Claro, pasobra ta ke, bo por blame tur hende. Teinan e saus ta, toch? Claro. I ora ami a skucha esei, mi ta mane, oh my God, ami ta biba den e triángulo ei. Mi ta honesto tambe ku mi ta mane, mi por rekonosé vários ròlnan ora bo ta hunga den sierto situashon, pero si bo kier ta di bèrdat unfuckwithable, bo Step tin away ku from it. step away di e drama triangle i djis puntra bo mes objektivamente, kiko mi por hasi, kiko mi por kambia, kon mi por krese, Mi kiko ta a bai si- mi ta fout? sinti ku asina tambe eigenlijk hopi redo ta sigui haya forsa. Yes. Bo sa? E, e parti, paso e drama ta loke ta e parti interesante. Yes. Si abo bin ku un redo, bo ta bisa mi, Jen, Jeffrey a hasi tal kos ku mi no a gusta. Ah, Jeffrey ta un top fan, by the way. Ah, e saludos pa Jeff tambe, ku semper ta live ku nos. Pero si abo ta bisa mi algo di Jeff, anto ami tin e tendensia ku no tin nada di haber ku e situashon, di bai kritiká Jeff, mi ta blame Jeff, mi ta partisipando den e triángulo di Sí, e mi drama. bon konosé Jeff mes. No, well, at least awe sí, pero mañan no. Sí. Saludos pa Diandra. Hi, Tambe ta hunto ku Diandra. nos. Jaira Shout out. Laclay ta hunto ku nos. Welcome. Mi ta excited pa tur e interaction ku nos ta bai tin awe nochi. Nee, mi a bai pa lesa e nomber ki fout. Look at Vanessa. Vanessa. Vanessa Vanessa ta ta pa prome bia? robes. Skibi pa robes, p'esei. Oh! Van, nee, mi sa kaba ken ta. Hi Vanessa. Tambe a participa den Mindset Oh, Reset. fantástico. Dus welcome. I boso input ta welcome sowieso. Ok, let's dive di biaha den dje. Yes. Kiko ta e señalnan ku ora ku e relashon a kaba e no tabata bo fout? E tópiko awe ta asina importante pakiko? Pasobra mi mes tambe yega i pasa den situashon ku bo sa relashon a kaba i ami a sinti ku mi bida a kaba. Awor, esei no nesesariamente ke men ku e relashon tabata bon. No. Ku ami tabata felis. No. Pero ora ku e relashon a kaba, mi bida no por a sigui. Pasobra mi a sinti mi a keda mi manera den un un dip. Mi keda stuck, mi keda pegá. Anto e eigenlijk, awor ku bo ta pensando riba e triángulo ku bo a menshoná, bo ta bo ta kuminsá sinti tambe ku bo sa bo ta e víktima. I e víktima ta keda atrapá den e Sí, ròl, anto paso bo e no keda ta bo kambia. keda manera e víktima di e situashon ku a sosodé. Pero ora bo bisa atrapá, kiko bo kier men? Kesa emoshonalmente òf bo no ta bai Sí, traha òf? sigur, mi no ta funshoná 100%. Ok. Gewoon e gana di hasi whatever no tabata tei tampoco. Bo ta Wow. djis haya gana di sera bo mes un caminda, no Yes. papia cu yun hende. Y hope semper cu e ta bay manda un message of e ta bay yama of bo ta bay tope. Anticipando. Sí, bo ta biba pendiente pa e contact einan cu bo sa masha bon cu no ta healthy pa bo y eigenlijk no, no ta bai sosode tampoco. No. Y plus, Y vooral e no ta si bo hasi bo tin- happy. Vooral si ta den un situacion cu, ahora bon, nos sigui papia esaki den otro episodes tambe. Tin, den un pareha, tin hende cu un banda ya caba a detach hopi mas prome cu a termina e relacion. Awor, den mi caso, e detachment ey a sosode hopi trempan. Ami no a detach, dus el a cay como un golpi pa mi. Dus Dus e a move on kaba El e ta move on mentalmente. fácil, pero ami a keda den e dip di manera, ok, ami mi bida no por sigui, mi bida ta sin dje y mi bida tabata e. Yes. Cual by the way, den un di e episodes nan nos a papia si ta amor of adiccion. Sí. Kier men si in any case bo a miss e episode ey, please buy back paso Sí. tin hopi information regarding locual cu Andy ta splicando awor aki nan mes. Pero ban dive deep di biaha den e prome sign. Okay. E prome sign ta ku abo. Ku e no ta bo fout. Aha, ku e no ta bo fout. E prome sign ta ku abo ta esun ku semper mester pidi disculpa. Abo semper ta esun. Anto ku esei eigenlijk nos kier men semper ta bo fout. Ja. Let's be honest. Si abo semper tin ku bisa sorry ta pasobra e nunca no ta fout. That make sense? Abo a mak mee algo asina? Sí, mi tabata asina. Ja. Dus ku semper mi sa ku ami no ta fout, mi sa ku el a hasi algo robes, pero tòg ami ta apologize paso mi no kier ta den e state einan ku kos no ta Ta ok. bon, ja. Mi kier ta ok ku mi pareha. Bo kier su atenshon. Sí, mi kier su atenshon. Bo sa, ey, I forgive you, let's move on. Bo sa, tur kos ta bon. E mentira mas grandi di mundu. Tur kos ta bon. Smile. Pero bo ta sinti ku e tabata sa? Bo ta kere ku bo ta bay apologize anyway? Si esei a bira e mi manera di cope ku e situashon, mi ta kere e ta bira obvious at some point. Yes. Yes. At some point bo ta bai riba, bo sa kaba ok, si ami hasi malo mes, Andy ta bai, Andy ta bai apologize pasobra ami hasi malo. Si, pero tin biaha hasta onbewust. Nan no ta tin hinka energia mental mas den e situashon pa bai apologize pasobra nan sa kaba At one point Andy ta bin ku un botri biña i apologize. Mi ta spera bo ta bin ku e botri biña. Pero, pero esei ta sign number un. Si bo por relate of bo a pasa den algo similar, please let us know. Si bo semper ta apologize tambe, mi ta kere tin di haber ku bo bo self esteem tambe. Yes. Ku bo sa eigenlijk bo ta apologizing pa e no tin algo en kontra di bo. Yes. Dus aunke ku e situashon no ta bo kulpa, pero e ta un situashon negativo, anto e situashon negativo bo no kier, anto ora bo ta bai apologize. Yes. I e danger di esei ta e otro persona por take advantage di bo. Paso Pasobra e e sa. sa ku e sa ku abo ta esun ku semper tòg ta bai bisa no, no worry dushi tur kos ta ok, bo a hasi algu, abo ta humano, abo ta abo por hasi fout, tur hende por hasi fout, pero I tin pero biaha mi ta hopi Andy? streng ku mi mes. Sí, bo bo kabi trigger algo den mi, un flashback. Pero hopi biaha nos kier yama nos mes tambe. Si nos ta den e posicion pa apologize semper, a nos kier bisa no, ami ta un hende hopi understanding. Ami ta un empath. Ami ta comprende, mi ta manera un Buda, zen, mi ta pordona tur hende. Pero esaki ta hopi erg si e situacion ta keda mesun cos, no? E ta keda ripiti. Den mi geval, loke tabata den mi cabes constantemente ta pasobra e persona cu mi tabata cune den un previous relationship e no tabata tin the best relationship. El a conta mi, paso e relacion a cuminsa prome como amistad, dus bo sa kico el a pasa den y no. Anto ora cu ami bay den relacion cu e persona aki, I wanted to be the perfect partner, the perfect boyfriend. Dus nada, mi no kier pa e keha di nada. Pero Paso atrobe. ami, paso ami no ta e persona cu bo no ta cune mas. Ami si ta esun cu ta comprende. Let me guess. Ami si ta esun lief. Ah, bo no Ami ta e si- ex. Ami no ta e ex. Ah, pero e tambe ta bayendo den e, e, e bachi di ami ta super understanding. P'esei e ta cay den mi un Unlike ko. bo ex. Si. Right? Si. That is deep though. Si. Wow. Tremendo ehempel actually. Si. E di dos, di dos, di dos ta ku e nunka ta skucha bo. E nunka ta skucha bo. Dus e ta looking back ora ku e relashon a kaba. Sí. E tabata skucha bo di bèrdat? Esei ta e pregunta ku bo tin ku hasi bo mes. Atrobe manera nos a bisa na komienso, be honest with yourself. Yes. Which is painful. No, no gaña e, of no tapa e bèrdat, pero pa bo por haya sa di bèrdat, si bo kier haya sa kiko a pasa, be honest with yourself. E tabata skucha bo ora bo ta papia kuné. E tabata skucha bo ora bo ta uit bo mes. I no zomaar bisa cierto konan pa hasi, pero e parti emocional, e parti ku ora ku bo ta being your true self and honest self, looking for some emotional connection ku bo pareha, e tabata skucha si of no? Yes, i mi ta sinti tambe, bo sa ki ora bo ta ripara? Ora ku bai uit bo mes full completamente, e ta hasi tambe manera e ta, e ta. Comprende? Sí, pero despues di un par di siman of tin biaha hasta un par di dia e ta puntra bo algo ku bo ta mane, pero mi no a splika esaki den kasi full un verslag. Uiting mi feelingsnan, esei ta indikashonnan ku tin biaha hasta ku e persona t'ei pero e no t'ei. Ja. Dus e no ta ègt, e ta Ja. skucha pero e no ta tende, kual pa mi ta dos diferente kos. Esei ta, esei ta bisa tambe algo di su interes eigenlijk den bo. Sí. Mi ta hasta sinti ku tin hende por hasta bisa bo lokual bo kier skucha sin ku a even skucha bo ègt. Ja, sí. Diep. Ta bèrdat. Number tres ta. Ora bo sa tur e trikinan pa hasi benta ke koni. Ya mami. Ya mami. Bo sa kiko ke skucha. Esei ta un classic, sí. Pero e di tres sign ta ku e semper tin mal bij. Bo sa sorry, mi ta bai back. Mi a hasi joke un rato di ora bo por ora bo por bende, no? Pero ami den mi funshon mi ta PR, Public Relations. Anto esei tambe mi ex pareha, un otro tabata tira den mi kara. Abo semper ta bisa e kos bon pasobra bo sa kiko pa bisa pasobra abo sa kon pa defende bo mes, pa bo mustra bon, bo imagen semper ta bon. Anto un otro boter di biña pa esaki. Mi mester tequila. Djis pasobra abo sa kon pa papia, anto p'esei bo ta bisa e konan bunita i nechi anto kiko. Pero terwel ku ta gewoon e manera ku mi ta sinti. Si, pero ami por relate ku esaki, ami ta lesa hopi bukinan tambe. I mi ex parehanan a yigi bisa mi mane pero abo mi tin mi mester tin cuidao cu bo so abo sa hopi bon como manipula pa haña locual cu abo kier. Pasobra sales tin un mal nomber PR tambe tin un mal nomber right? Sí. Pero ora bo ta bon den bo trabao bo por djis ta bo mes bo tin cierto strategianan pero esei no ke men bo ta bay manipula hende per se. E ta mescos cu hende cu por skirbi Tambe tin e mesun abilidadnan un DJ, un locutor, un MC. Tur esakinan ta hendenan cu sa eigenlijk tin cierto tactica pa usa ora di papia. E ta un skill, por bisa. Pero ya, no us'e against me. Esta wak. Pa conoce mi asina. Pero, si, no, pero e ta un bon punto si. Vooral den sales e ta wordo hopi usa. Cu, pero abo, bo ta, bo ta scucha mi si of bo djis ta cerrando e benta? Si. Sharon a bisa, yes, no ta pa berdad. Enfrenta e berdad. Esey bo tin cu haci. Esey ta full e point di ta unfuckwithable tambe. Exacto. Pasobra bo no tin berguensa di, di, di nada. Bo no mester berguensa di bo mes. Bo, bo no mester biba according to standards di otro hende. Pensa cu otro hende ta pensa. Si. Mi tin di admiti si tin biaha e ta dificil Si, pa e ta. wak e berdad. Si, e ta. P'esei nos tin biña. Pero e fact ta keda cu Nos nos no ta tin hopi kla biña tampoco, pa dus no kere nos ta bay lastra of algo tampoco, no? Sharon ta bisa tambe ora cos caba, el a caba. Despues cu e keda purba, sali afo y no hang around, kept hurting yourself. Ooh, el a bisa algo clave, bo a bisa algo clave, pasobra bo ta hurting bo mes. Sí. Claro bon, si e otro persona ta full ok cu e separation, e persona ta full ok. Yes. Anto tin bia bo ta pensa e persona ta un mal hende of algo. No, e persona no ta un mal hende. E relacion mes a pone cu a yega na e situacion cu e persona a detach. Y e cos ey, e parti di detachment por pasa cu bo tambe. Yes. Y hopi biaha, ami mester a siña the hard way. E por ta cu bo ta hasta stima un hende masha hopi mes, pero bo no ta compatible. Ja. Bo balornan ku su balornan, bo metanan, kual ta un punto ku nos ta bai menshoná un djis. Pero e por pasa ku asta bo tin doló di laga e persona bai. E ta hasi doló, vooral si bo tin añas kuné, pero esei no kier men boso ta kompatibel pa dies, binti, trinta aña. Ta bera. It is what it is. 100%. Siguiente punto, ta bira? Kual nos a kabi menshoná? E metanan no ta kompatibel. Ke men diripiente tin un life goal a switch ku ta masha grandi mes di su banda ku ta Juist, di su hasi e banda. ora ei. Sí, pasobra kinan atrobe te signsnan ku e no tabata bo fout. Di su banda a bin full un switch. Awor mi ta bai hasi un example extreme. E ta bai hasi un extreme sport ku e tin ku dediká awe kinan dies ora pa dia na e sport, ma exagerá un tiki, pero bo ta get the message. E ta algu ta ègt fuera di su rutina, e no por dediká tempu mas, su mente ta full un otro kaminda. Kual por pasa, pero esei ke men ku boso metanan ya no ta dje kompatibel mas. Pero esaki ta ègt kasonan ègt ekstremo, no? Ègt, mi no sa si abo por come up ku un otro ehèmpel ku ta. No, djis pensando mas riba esei, atrobe si tur den un pareha di dos persona, cada un persona ta keda un persona. Aunke ku bo ta un pareha, aunke ku boso ta set goals together, you're still two separate people with two separate minds and two separate ways of looking at life. I tin biaha bo ta haya bo den situashonnan ku bo ta mira bida di un forma diferente. I esei por pone bo tambe kambia e manera kon ku abo por asta mira un relashon. Awor esei por bisa ku ok, si bo a kambia, eigenlijk si bo a kambia. Pero e no e no a kambia pa malu. No. Tin biaha ègt pa bon. Si e kambio einan ta pa su desaroyo personal bira mas mihó, e no ta un kambio malu. No, es mas, mi ta sinti ku hopi biaha ora nos ta invertí den nos mes, e por ta kurso online, e por ta un podcast mes, manera esun aki. Hopi biaha ora bo ta haya kennis nobo i si bo ta haya toolsnan i bo ta apliká nan, bo nesesidatnan tambe ta kambia na kaminda. Esaki no ta algo malo at all. E por hasi ora ku uno boso no ta kompatibel mas òf Por papia ku e persona bisa, hey, esaki ta e toolsnan ku ami a siña, mi a siña stima mi mes mas, bo tambe ke join me on this journey, ke mi bo por share tambe. Pero si en case abo a kambia dor di personal growth, e por pasa ku di bèrdat bo no ta kompatibel mas. Entonces e ta algo mas interno ke men. Bo ta kòrda si tambe nos a papia den e episode ku, ta kon e tabata ta? E episode di egoista? Ego status? No, self love leads to breakups. Yes. Sí, berdad. Nos a papia esaki tambe den un di e prome episodes nan ku eigenlijk on the journey ku bo ta birando mas unfuckwithable si abo no ta biba bo bida ta worry ku loke hende ta pensa i bo pareha si e ta bai trese un desbalance at some point. Sí. I e ora e ta un tiki logis ku esun ku ta unfuckwithable ta mira bida diferente, su goalsnan tambe por kambia. Yes. Completamente. Sí. Di berdad. Of e contrario tambe. Si bo sa cuminsa unfuckwithable, anto di repente un ta worry mas kico e factornan externo ta bisa di e relacion. Yes. Ami, ami por add un otro voorbeeld di mi mes. Prome cu ami a inverti den mi mes, mi a menciona esaki tambe siman pasa, mi no tabata sa mes cu e ta posibel pa stima mi mes. Niun hende no a siña mi esaki, niun scol, niun curso cu por bisa mi, Conchele, bo por hacié bo mes. Dus ora cu mi a cuminsa traha riba esey, mi ta hopi menos needy na mi pareha, ya mi mester tanto atencion mas, ya mi no ta haci tur e otro conan cu mi tabata haci in order, un ehempel, mi ta duna amor pa mi haya amor. Pero awo e amor ta bin mas di Sí. di paden. Dus awo mi ta duna for di e flow ku mi tin. Ja. Esei tambe ta un mindset change Sí. completamente. Sí. Dus esei tambe ta algo pa evaluá si esei a kambia ora ku bo tabata den relashon. Si tabata tin un switch einan i abo por ta a miss that switch Yes. òf por ta abo a switch. It, Kan it, best. it can happen na tur dos banda. Sí. Ami ta haya cos di mas bonito ta comunica cu bo partner, sí. Pero esaki ta echt atrobe un sign cu e no tawata bo fout. Dus e por ta cu personal growth ta afecta drasticamente un cambio den bo. Mi ta wou bo ta scroll, Andy? Sí, un saludo pa Sherry, tambe ta hunto cu Hi, nos. Sherry. Aika, Caridad tambe yega. Caridad. Rosa bisa nos shen punto y Caridad ta manda bisa bonochi. Ora bo ta invertí den bo mes i bo ta krese bai laga e otro atras ora e otro no kier krese ku bo. E por pasa. Uh, juist. A E mi ta por kere esaki pasa. ta letterlijk e un ehempel ku ta pasa hopi. I, i e ta ora ku e partner no tin interes tampoco. E ta label bo tambe Sí. tin biaha mene abo ku Sí. bo ko strañonan atrobe, abo ke buki atrobe, abo ke mes un curso atrobe. Pasobra bo ta cansa mi ke mes un tema ei, anto e ora ta bin un disconnection pasobra Sí. nos no ta on the same page. Sí. Mi no ta bisa ku mester lesa e mesun buki, bai e mesun kurso, not at all. Pero ku tin e mesun level di interes Interes. den nan mesun kresementu individualmente. Dus danki pa esei, Caridad. By the way, nos a manda un shout out pa bo na komienso, pero Sí. mi ta glad ku bo a join. Mi ta wak un otro comment, Adriana? Sí, mi bira e telefon ratsina. Sharon ta bisa, compartiendo y trece ideanan of manera bo a trece dilanti di join otro ta yuda un relacion, pero na momento cu cada uno ta bay nan mesun rumbo cosnan ta empeora. Dialogo ta mihor cu sinta discuti, tira palabra, scucha otro, kibra otro. Ta berdad. Definitely. E parti di comunicacion mester keda constantemente den un relacion. Esey ta loke ta evita cu bo ta bay grow apart from each other. Y parti di comunicacion, it has to be honest and open communication tambe. Y ami a gusta locual cu el a menciona, dus no critica of bay grita of paso tin hende y ami ta bisa tin cu tin hende mi ke men ami antes. Ora bo ta un tiki defensivo por ta bo feelings nan ta hurt, nos tin e neiging di ya bo ke ataca e otro persona. Comporta cu abo y abo y abo. Si bo wak bon nos ta pega den e triangulo di e drama. Sí, e drama. Right? Dus una bes nos por siña comunica open, honest y neutral, sin mester ta sarcastisch, sin mester tira algo, mi ta kere cu nos ta one step further. Sí. Dus pa esnan cu ta tuning in, nos ta bezig cu cua ta e señalnan cu e relacion a caba, pero cu e no tabata bo fout. Si bo por ripiti e loke cu nos a menciona caba. Sigur. E prome sign tabata cu abo semper ta esun cu ta pidi disculpa. No matter kico pasa, ken ta fout, abo ta esun cu ta pidi sorry. Right? Y mayoria di AKA biaha e no ta bo fout. Juist. Dus AKA abo ta fout semper, right? Sí. Di dos ta e nunca ta scucha bo, meaning cu tin signs nan na caminda cu e ta duna bo e idea, impresion cu e ta scucha bo, pero in the long run bo ta ripara cu e contenido mes di locual bo ta purbando di expresa e no ta scucha bo. Nos tin tambe cu tin malbeis tur ora. Dus bo tin cu tiptoe around e malbeis. Y di cuater ta, e, e metanan a bira, of e otro persona su meta A cambia. drasticamente. Whatever that may mean. Por ta financiero, por ta un hobby, por ta cambio di carera, whatever that means. Cu no ta align hunto mas cu loke boso ta tin como pareha, anto esey tambe por lead to un tin un manera un drifting apart. Juist. Si no ta comunica bon. Sí. Siguiente. E ora, sí, nos ta bay di biaha pa number 5, cual ta tin un influencia di pafó, ke men paden ta bon, pero tin hopi. Ki influencia di pafó bo ta kere por tin, Andy? Mi ta kere tin diferente factor. E ta cay back riba di ta unfuckwithable, mi ta kere. Paso pa bo ta unfuckwithable, bo no ta worry cu e factornan externo. O factornan externo por ta E por ta redo? Redo, e por ta presion di famia, cu no ta aproba e relacion, amistadnan Sí, cu ta no merece ta un slok di mi biña. Amistadnan cu no ta aproba e relacion, situacion na trabou, peer pressure di friends, of si bo kier fit in den un cierto grupo, anto como pareha bo no ta fit den e grupo einan. Tur eseinan ta factornan externo cu por ta ta pone presion riba persona cu e ta pensa, no, miho e Letterlijk stop e relacion? Sí. Distancia, stop e relacion pasobra e factornan externo, dus e stemnan di tur loke tur hende ta bisando rond, ta pisa mas cu loke e eigenlijk ta sinti pa e persona cu e ta cune. Yes, mi ta hasta sinti cu ora bo hasta mester di aprobacion di un cierto persona, ban haci un ehempel di bo mama kisas, of e pareha mester aprobacion di su mama, hopi biaha e por laga e relacion muri, dor cu e ta depende di e aprobacion di e opinion di su mama. Comprende cu esaki ta bay hopi diep. E ta hasta algo onbewust cu bo ta laga e ora influencia di pafó, nada tegen un mama, pero hopi biaha nos mester separa si nos mes un opinion cu otro hende su opinion, depende ki opinion e ta. Sí, hopi biaha eigenlijk ora bo ta haya e presion einan for di un mayor, e por tin di haber cu e gusto di e mayor. Y e no tin di haber cu e gusto di bo pa cua pareha abo ta scoge. Anto si tambe ta un factor externo cu por weigh a lot, cu ta pone cu un relacion por yega na final, si e persona eigenlijk ta pone, manera bo ta menciona, e factornan externo ey, e peso hopi mas pisa cu compara cu loke e mes ta sinti. Sí. Y e por ta un miho amiga tambe of amigo cu ta keda yena bo cabes cu pero di como ta cune ainda? Bo sa cu bo por miho. Ami no ta comprende di como ta cune. Bo por splica mi, bo por bin cu un PowerPoint presentation. Tambe ta un Kiko tin? Seta. Kiko tin? Ku otronan no tin. Ku otronan no tin? Otronan tin mihó. Exacto. Sorry, bo a manda mi back den tempo. Pero ora bo ta unfuckwithable, bo sa ku ta bo gusto ta konta, lo cual si abo ta felis, then esei ta locual ku ta konta. Mi ta wak si un comment ta manda move Sí, aya mi banda. gana swak. Ata Monique ta manda Aha, algo. aha. Saludos pa Herbert tambe. Hi Herbert. Monique ta bisa, ami ta wak esena aki. Ora bo tin un bashí i bo ta duna duna so pa yena e bashí, esaki i no traha riba bo mes, lo ta mas mihó pa bo dediká na bo mes promé. Esei ta bèrdat, Monique. Yes. I e eigenlijk e ta pasa hopi biaha ku e ora bo tin e bashí einan, pasobra bo no tin e e konosementu, e Yes. tools ku pa pa splika bo kon pa yena e bashínan. E ta humano ku nos ta bai buska e bashínan Yes. pa yena serka otro hende. Exactamente. Esei ta lo cual nos ta wòrdu siñá tambe den media. Si bo wak tur e moviesnan, tur e bukinan, tur e seriesnan ta instruí nos, bo ta sinti un bashí, ta normal, ta universal, bai buska e otro persona pa kompletá bo. Sí. Bo Full- soulmate. Tur película ta draai rond di Yeah. pa bo haya e pareha ideal. Yes. Tur película ta básicamente draai rond di esei. Yes. Y ta duna e impresión e ora cu eigenlijk pa paso they lived happily ever after. Si bo ta en busca di biba happily ever after, lamentablemente e no ta mará na un persona. No. Lamentablemente bo tin di busk'el cerca bo mes. Anto Yes. esei ta e parti cu eigenlijk no ta wordo propaganda, no ta wordo treci padilanti mesun hopi. Te ainda mi wak ni un series cu ta bisa stima bo mes, medita cu bo mes. Bo sa nada, ni un e ni warda mi ta warda e dia. Sí, dus lamentablemente nada. nos ta biba den un era cu eigenlijk ainda e parti unda cu amor di berdad ta ora bo tin un otro persona, doesn't matter con otro persona ta trata bo, basta cu bo ta den un relacion, hasta e ora bo famia ta wak bo cu un miho wowo compara cu si bo no ta den un relacion. Y keep in mind, mas aña bo tin, corre bon e 50 golden years. Sí, sí. Edad cu diferencia di edad por hunga un rol tambe, sigur. Sí, ta depende si di e mindset, no? So Sí. tin biaha, no ta tur ora e edad, e cifra ta papia pa su mes, pero echt con e persona ta pensa, ki ki life goals e tin y por ta esey tampoco no ta compatibel na e edad cu abo ta y e meta cu abo tin. Ami ta pensa, mi no Sí. sa ki abo ta pensa. Ah, bo sa, mi no ta kere da, mi no ta kere specifiek edad ta hunga un rol asina grandi, pero e tin, e tin di haber cu e maturity level, Yes. sí. Paso mas mature bo bira, bo kier cierto otro cosnan den bo bida. Yes. Otro hende ta bira mature na un edad hopi mas jong compara cu otronan. Yes. Dus einan ora mi no ta shen shen di acuerdo cu e parti di edad, Dus pero e ta echt si e mindset si di e e persona. maturity level anto e e personal growth level di e persona. Yes. Esey Esey si. si. Personal growth. Esey si. Exactamente. Um, Sharon tambe ta bisa, ora ta laga un pareha so, ta take care di tur cos y dia e faya pa e otro ta un desaster den su bista, terwijl e mes ta esun cu mester a actua trust and verify. Ooh, lo si mi a comprende bon. E persona aki ta haci tur cos, always, no matter what. Y el a stop. El a stop. Cuando de repente, ta bo te problema. Ooh. Eigenlijk abo costume asina asina, no? Sí. Sí, paso, ban ban back eigenlijk na e, mi ta just thinking out loud, e, e triángulo di drama. Kora bon, bo tin e víctima, bo tin esun ku ta point, pero bo tin esun tambe ku ta safe, i ami ta si tur kono wara, ami ta take care di tur kos. Dus keeping that in mind atrobe, si nos djis escape di e drama triangle, nos por, nos bista ta hopi mas clear i e ora ei, nos no ta pone nos pareha den e posishon ei ku nos ta hasi tur kos p'e. Sí, sí. Het eigenlijk, it's hard to realize that, see, and face that fact. Oef. Ku, ku eigenlijk abo ta haciendo esei. Claro. Abo ta cus, um, custumando e persona Yes. asina, bo ta modificando con e relacion ta. Yes. Esei ta I bo input den e relacion. Yes. Ku e no mester haci nada. Bo ta enabling un gedrag Sí. y e ta bira dependiente di bo sin ku bo mes ta bewust ku bo ta haciendo tur esaki. Sí. Pasobra ora esaki stop, E ora nos tin papia di drama. Pero tin un problema. Juist. Pero semper nos a bisa tambe den otro episodes nan. Tur cos ta comunicacion. Vanaf het begin spreek af cu otro kico bo ta expect den e relacion. Yes. Awor si bo ta drenta un relacion anto jong di dos no a splica kico ta nan expectations di e relacion, e ta almost un guarantee that it will go wrong. Pasobra kada un hende tin un otro manera di mira un relashon, di pensa kiko un relashon ta, di tin otro needs. Yes. I si bo no ta bo no ta Habri sufisiente ku bo pareha over di esei. It's a recipe for disaster. Si. Plus nos ke bai purba di pensa ku nan por lesa nos mente tambe. Kon Andy no tabata sa ku mi tin sierto needsnan? Si. Andy ta fresco. Mi sa. Monique ta puntra si Jen ta kòrda su cheesecake. Cheesecake, no, enlighten me. Cheesecake. Jen ta kòrda mi cheesecake? Esei ta loke Monique a puntra. Monique, bo tin di splika un tiki mas pa pa e lus sende. René ta bisa, Ami ta konfundí ainda. Kon pa recover pa trata bo next one bon? Dor ku m'a esh kulpa mi mes. Maske tur hende a bisa mi no ta mi fout. Pero siegamente mi a asumí e fout. Awo mi konfiansa ta tur kibrá. Kiko mi hasi pa e next no wòrdu perhudiká? Actually, un djis, paso awor nos ta papiando di e signs nan ku no ta bo fout, un djis nos tin papia di e signs nan ku si e ta atrobe fout, nos por interprete fuerte, pero nos no ta bedoel asina. Anto si bo ta sinti ku bo ta relate ku any of these, please duna nos bo input pa nos por komprende mas deep kiko ta lokual ku bo a hasi bo pensa ku tabata bo fout. Pero sowieso nos tin next episodes ku ta ku ta echt letterlijk dediká na kiko mi hasi next pa avoid ku mi ta karga e baggage den e next relationship. Sí, René bo ta bo ta adelantá ku un episode di Unfuckwithable. René ta next level. René ta gewoon un otro nivel kaba. Dus René otro siman wak pa bo ta klabá. Yes. Pasobra e episode ta bai dediká na bo. Yes. Sharon tambe ta bisa mi storia tabata asina na e promé momento ku mi relashon a frakasá. Anto e tempu ei hopi yòn, pero ku un enormes verantwoordelijkheid mi a kuminsá na stima mi mes. I tabata habrí ku pareha ku a sigui den mi bida. Awel, ami tin un pregunta pa Sharon. Bo bo lo durf di splika nos kiko ta e diferensia ku bo ta sinti awo? Pasobra mi ta kere ta very interesting pa por wak e diferensia. Kon bo ta sinti promé ku bo tabata sa ku bo por stima bo mes i despues? Sí, e ta un experiencia, ta duna bo mas sabiduria. Sigur, cada experiencia ta haci esey. Yes. So danki pa boso feedback. Nos ta na punto number 6. Si bo por relate cu esaki of bo tin un experiencia, please put it on the table. Rene, mi ta bin back pa bo. Sí, nos, nos tur dos ta bin back pa bo. 6 ta cu abo so ta e unico den e relacion cu ta tuma feedback, cu ta tuma critica. Ami ta yama e feedback pa bunita. Critica. Atrobe, punto number seis, abo ta e úniko ku ta tuma krítika. Esei kier men ku e ta basically perfecto eigenlijk. Bo ta e úniko ku ta aseptá kulpa. Sí. Krítika òf kulpa òf ta wòrdu kulpá pa tur kos. Yes. Dus esei ta mi ta sinti un tiki in line tambe ku number un, no? Pasobra si bo ta apologize tur ora, eigenlijk bo tin e mentalidad di tur cos ta ami ta fout, Sí. ami ta esun cu tin cu cambia. Pasobra si bo ta tuma critica constant, ta pasobra bo ta bewust cu ami tin cu cambia pa e koki mehora. Ta Bo sa ami tin cu atrobe, si, drecha. si nos bai bek na e parti di um, si, si bo self-esteem ta abou e bo pareha sa cu bo self-esteem ta abou, e sa precies kico pa bisa pa laga bo sinti na final di e relacion, aunke cu el a haci fout, Ku abo tabata esun fout. Yes. Esei tambe por pasa. Sí. Esei ta... Eigenlijk, e no ta bo fout i e ta bo fout pareu. Den sentido ku e no ta bo fout pasobra e sa esei, el a hasi misuse di esei kontra di bo, pa asina e por a sali di e relashon sin sinti malo, pasobra no tin nada malo pa sinti pasobra e no a hasi nada malo. Supuestamente. El a make sure ku abo a komprondé ku abo ta esun fout pa via di bo e relashon aki a kaba. Dus esei ta su task pa e por sali liber. El a accomplish that. Pero di un otro banda tambe, unda ku mi ta bisa e ta bo fout tòg, ta pasobra bo a allow esei. Yes. Bo a allow esei. Anto e ta e ora e ta take e courage tambe pa accept that, pa bo face that, anto make sure pa e next time e no pasa. Juist. I ami mi mi tin ku admití bo ta menshoná esei i i e ta un tiki duru pa aseptá paso den sierto relashonnan mes ku ami tabata den ku mi a allow esaki, allow di un hende dump e blame riba mi i by the way E ta un peso hopi pisá pa karga kuné, right? Sí. Pero despues di tempo realisando ku tawata mi mesun low self-esteem. Sí. It was me. Einan e ta, e ta boil down to. Yes, sí. Bo ta kòrda den otro episodes nos a pa, nos a papia tambe di e persona tóksiko, ken e ta atraé na dje? Na e persona ku low self-esteem. Yes. Paso esaki ta e persona ku por fit eigenlijk perfectamente den e dinámika akinan. Vooral narsisista tambe holo. E empaths nan, e víktima nan ta prei riba nan. Dus p'esei eigenlijk ta asina importante ku nos ta kompartí e informashon aki tambe, pa asina abo tambe realisá si esaki ta loke a yega di pasa bo den pasado, pa e no pasa den bo presente ni den bo futuro. Yes. Mi tin di admití si tur e prior episodes nan ku nos ta share over di self-esteem, self-love, ta eigenlijk e fundeshi ku nos mester tin. Ya, ku e amor ta bin ègt di paden i ku bo no ta den un posishon ku hende ta misuse bo asina fásil. P'esei eigenlijk mi ta asina excited over di self-esteem, self-love, paso e kambio ku bo ta sinti ta inkreibel. Sí, e ta bèrdat. I eigenlijk ora ku e e parti di self-esteem ta hopi abou, bo ta aseptá hopi kos ku bo sa ku no ta bon. Bo sa ku ta kosnan ku bo no kier. Bo sa ku no bo no meresé di aseptá loke bo ta aseptando. Bo gut feeling ta bisa bo. Tin algu ku ta bisa bo den bo stoma, this does not feel right and I am not myself. Dus looking back riba e relationship, si esaki ta e preguntanan ku, òf no e preguntanan, e E signs e nan. sentimentonan ku bo ta sinti ku eigenlijk it was never my fault, Eigenlijk mi a duna tur di mi banda, ainda mi ta dunando eigenlijk mas di loke ku mi por. It's a clear sign ku it's not your fault, but it's also a sign ku bo tin ku realize ku e ta bo fout. Indirect. Pa bo no allow esei pa pasa mas. Yes. So, kitando e palabra fout, ami lo semper puntra ki ki input tin di mi banda ku ta allowing un situashon ta manera ku e ta. Pas'e ora nos ta escaping tambe di e drama piramide di víktima pa esun ku ta blame. No, si nos djis bai patras un rato, kiko ami, den mi kaso e tabata low self esteem. Ora mi ora mi a realisa esei mi ta mane oh my, bo sa ora e light bulb sende i e no ta paga nunka mas? Here we are. Low self-esteem tin ta e cause di asina hopi problema cu ta evitabel. Pasobra na momento cu bo realisa, aunke bo self-esteem no ta halto ainda, pero at least cu bo a realisa cu ta tur esaki ta pasando pa via di bo self-esteem, ya caba ta un step ahead. Ya caba ta un step forward, unda cu abo ta riba e path e ora pa haya bo mes bek. Pasobra si bo a sali di e relacion einan cu a termina, Ku e gevoel tambe ku who am I? Ken ami ta? Full bashí. Full bashí. Ken ami ta awor aki? Mi, I need to rediscover myself. Then that's a sign. I si bo ta sinti lokual ami ta ta sinti, e feeling di manera, ow, my heart, that hurts. Esei ta un sign tambe ku bo a haña e awareness i e ta ok si e ta hurt un tiki, pero ku bo tin e awareness kaba tin hope, pasobra nos ta bayendo riba e next step. Sí. Cual ta higher self esteem? Un saludo pa Gwen tambe Gwen ta bisa hopi bon topic saludos un bon relacion ta basa riba un bon comunicacion pero toch tur relacion tin nan ups and downs nos ta nos ta aware of that nos no ta bisa Sigur. esey no ta e caso despues A di mi ta hasta un worried si no tin ups and downs mi lo ta mane um. Despues di un relacion scondi pa dies aña m'a dune m'a duna mi mes e chance bek y a conoce un bon casa. Ooh, dies aña. Wow, Dies danki aña. pa comparti esey di berdad. Paso mi por imagina cu esey tabata hopi duro, pero esey ta e un manera pa mustra self love na bo mes. Kico ami ta merece? Di berdad e persona ta bay cambia? Sí, awo, wa, si di berdad abo ta ok di tin un relacion scondi cu yun hende no mag haya sa cu tur cos mester ta schedule of manera scondi, Y cu e adrenalina biba mester cu ta e halto. stress eynan. Sí. It's ok e ora, pero si abo sa cu esey no ta loke cu abo kier y bo no por sali for di e relacion eynan, then there are other reasons behind pakico bo no ta haci. Anto, den, den e voorbeeld di Gwen, el a realisa esey y awor e ta felizmente casa. Wow, esaki ta bay pa bo, di berdad. With cheers. Cheers to you, really. Cheers, Gwen. Gewoon inspiring, di berdad. Vanessa bisa tremendo, I love it. Cheesecake Theory di Monique. You are the cake y esnan den bo bida ta e decoracion na e bolo. Ooh, yes I do. E cherry riba e bolo. They are there for your enjoyment. Traha riba bo mes prome. Self-esteem prome cu bo tuma e stap pa ta den un relacion. Esey ta asina valioso. Sí. Si bo ta drenta un relacion cu bo self-esteem abou, esey tambe ta un recipe for disaster. Yes. Pasobra bo ta buscando e e amor of e esteem. For di e otro hende. Sí. Pero again, nos no ta wòrdu siña esaki na skol. Esaki di bèrdat e motibu pakiko mi a bin ku mindset reset. Pasobra ora ami a haña toolsnan korekto, ami no tabata ni sa ku mi tin low self esteem. Semper, di bèrdat mi a kere ta mi tin problema, mi tin ku kambia, di mi tin ku kambia, pero mi ke men, mi a kere mi tin ku bira mas flako, òf mi mi acne tin ku kita, mi tin ku kambia koló di mi kabei, mi tin ku, mi no sa, do whatever, ta successful. I at the end of the day, e no tabata nada di pafó. Pero atrobe yun hende ta splika nos esaki, Andy. No, entonces e ta e motibo pakiko nos ta ei. Danki. Cheers to that as well. We need to have this conversation. Yes. It's difficult, pero no. Mireya Hernandez a bisa tremendo. Hi Mireya. Aika a bisa low self esteem, el a hisa man y el a tapa wowo. Oh boy. I feel you though. Asina ta sinti. E ta un momento ku bo ta realisa esei. Anto Na momento ku bo realisá esei, ya kaba tin un kambio ta tumando lugá serka bo. Sí. Pasobra hopi hende ta pasa dor di e mesun situashon over and over again i no ta realize kiko ta e real cause of the problem. Juist. I tin bia mi ta bay ta brutalmente honesto, tin bia e ta nos mes. Tin Sí. bia e ta nos mes. Ke men, mi no sa si tin mas comments. Sí, tin mas, tin Oké, varios. hit me with it. Sharon a bisa, Jency, mi a pone kosnan den balansa despues di a bishitá un psicoloog. Mi a Ooh, dies puntra mi punto pa bo. mes, mi a puntra mi mes kon un persona ku ta bisa e ta stima bo i ta hasi yen kos pa bo i ta maltratá bo alabes mentalmente, prohibí bo di hasi kosnan ku komo hende normal esta tin amistades, tin kolegas, sport etc. Ta bira abusivo ora bo ta bis'é ku no, mi no ta aseptá bo kosnan i p'esei hamas i nunka mi Ni no a tuma un hende asina den mi bida mas. Wow. I, mi por relate. Mi por Mi ta relate. sinti manera ta mi mes a bisa Sí, koki mi ta dan. sinti ta mi mes a papia. Esei ta un cheers tambe to that. Not in a good way. Mi ta sinti manera ta mi mes a papia tambe. Sí. I, i, i mi por relate ku esei. I hopi biaha nos ta sinti tambe ku ta nos ta e problema. Ku ki mishi. Despues bo ta Sí. kuminsá pensa, mi ke wòrdu invitá na niun kaminda, no yama mi, no message mi. I e fastioso ta, of nos a menciona esaki tambe den otro episodes, e parti di cu anos tin e low, low self esteem. E persona toxic tin un even lower self esteem compara cu nos. Yes. I nan ta Anto e mas, ta nan tin make un sure cu bo self esteem baha mas. Yes. E ta mane un masker, e ta mane un make-up cu nan ta pone, Andy. Dus e ta echt mustra di pafó cu ami ta domina. Ami tin autoridad, ami ta manda. Pero eigenlijk locual nan kier bisa ta, si mi no por controla bo, mi no tin control di nada. Y mi kier tin control di tur cos, si no mi no sa si mi ta survive. Which is deep. M'a bisa elige, pero esey ta hopi deep. Dus danki pa add esey, Andy. Ay ka bisa ora e luz ei sende, e no ta paga mas. No. P'esei wou mi luz kinan. Bon sendí. Pero e ta un dushi feeling si di berdad. E ta painful ora bo realisa, wow, ta mi ta e problema. Pero una bes bo usa the right tools, kere mi, e ta sinti asina bon, Andy. Sí, sí. Diandra bisa Mindset Reset by Jennifer ta lo help bo out sigur. Yes. Been there, done that. Yes. I ami, ami por Living vouch. it. Yes. I ami ta vouch p'e curso, no pasobra ami a trahe, pero ta um, lezingnan ku mi a bai na Los Angeles, mi tabata asina desperate pa crece ku mi ta mane unda mi tin ku bai i mi a bai seke top therapistnan, top coaches i nan toolsnan mi a trece den Mindset Reset. Ke men si bo ta duda ainda, please join. E ta yuda bo den tur area di bo bida, den tur area ku bo kier tambe ayudo. Dus si abo tambe tin un chance di volg e curso aki, mi ta bisa bo haci'e. Gwen a manda cheers back, e palabra magico, I'm enough. Yes, I Segun am Diandra. enough. E ora bo no mester di aprobacion di niun hende. Dus cheers to you tambe, Diandra. Esei ta mi affirmation favorito trouwens. Yes. Dus nos a papia te ku awor aki di kiko ta e señalnan ku e no tabata bo fout. Si Yes. Jen bo ta ripití na un rato, Sí. despues nos ta bai pa e signsnan ku e sí tabata bo Sí. fout. Dus heel vlug, hopi lihé. Um, uno, abo semper ta pidi disculpa. Dos, e nunca ta scucha bo. Tres, mal bijs tur ora, bo tin ku tiptoe pasobra bo no sa si bijs ta bon, bijs ta malo. Kuater, diferente metanan diripiente di e otro partido ku no ta match mas ku esun di bo. Sinku, influensia di pafó di otro hendenan, ke men di paden relashon ta bon, di pafó tin un effect. Seis, abo so ta tuma feedback i kritika. Pero no, e ta e ta perfekto i abo ta esun ku tin ku krese, abo ta esun ku semper tin ku adjust, semper tin ku kambia, semper tin ku krese. Dus esei ta e signsnan. Ku e no tabata bo E fout. no tabata bo fout. Ke ben pa nos no bruha. Awo. Nos ta bai pensa instant ku Ku e si si tabata bo fout. E Kora tabata bo bon, e fout. palabra fout e ta zona pisá. Pero locual nos ke men cu fout ta kico tabata mi input den esaki cu a crea e situacion aki. Sherry manda bisa e ta mas cu suficiente. Bo sa masha bon. Ooh, Sherry, yes. Raedy tambe ta tuning in. Saludos. Hi, welcome. Any input cu boso tin, please? Si, please Paso share cu awo nos. nos ta bay na e parti mas hot ainda. Ke men si bo por relate cu algo, please. Dus ban wak si e tabata bo fout di berdad. Yes. So, sign number un ta cu si bo por wak bek den e patron di bo relacionnan, Semper bo ta end up cu e mesun problema. Ay, ay, ay. Mi, mi tin cu bebe un biña pa esaki. E mesun problema, e mesun tipo di pareha, e mesun tipo di environment, e mesun tipo cu bo ta haciendo e mesun cos, tratando tur bo parehanan mesun cos over and over again. Pero locual bo a menciona awor, bo tin un pareha cu ta bisa bo, of ta un hende a menciona, cu bo ta bay sali e no kier, pasobra e no kier bo sali. Si den tur relacion bo ta haya bo Ke mesun cu e meun situacion einan. problema, e ora ta un patron, y mi, mi, mi ta bisa esaki cu hopi caucion, e patron ta indica cu eigenlijk e ta nos problema. Dus e ta algo intern cu ta mustrando cu anos ta bes ta atrae. Ja. E mesun persona. Different name, different size. Ok, esei a come out straño. Pero e ta e mesun tipo di personalidad di persona. Sí, esei ta, esei ta hopi berdad. Bo, bo tin di wak eigenlijk tur bo ex parehanan, of bo, seki di, di bo pareha actual te ke otronan promé, si bo ta reconoce un patrontje of no. Yes. Si bo ta reconoce cu eigenlijk um, at some point e lo caba tambe, anto e, e, at some point einan pakiko i, i hera si e resultado ta cada biaha mesun cos of similar, Abo tin ku kambia. Juist. Abo tin di kambia. Abo tin ku focus riba kiko abo kier di berdad pa bo mes promé. Juist. I, i a mi ta kòrda bèk riba, awor si mi pensa riba mi patron, antes ègt mi ta buska semper e un persona ku mi por yuda. Kon mi por yuda bo ku bo self-esteem? Kon mi por yuda bo krese? And then nos tin e triangel kual ta e rescuer. Ami tabata e rescuer ku Sí, mi semper tambe ta sinti esei. Yes. Mi Anto tambe kita ta pasa sinti ta, hopi bia e persona ni ke ayuda. No. I anos ku nos rescue pack. Sí. Ken por relate ku esaki? Bo Anos sa- ku nos rescue Sí. pack i e persona no ta ni interesá. Bo ta sinti como ne esei asina eigenlijk bo ta haya e fulfillment in life paso ami yuda bo. Anto dor ku ami yuda bo mehora bo bida, Bo lo t'ei forever and ever grateful na ami. Yes. Bo nunca ta bai laga mi, anto Nos ta bai ta happily ever ever after, paso bo ta bai semper corda cu ami ta esun cu a yuda bo. Yes. Anto bo sa ki ta mind blowing? No ta amor. No. Anto esaki ta ta un pilder, a hard pill to swallow. Esaki ta un sign tambe cu mi self esteem tabata abou. Den e sentido cu si ami yuda bo, ami ta sinti bon, Miren ku ami ta un bon persona, sei ke men ku mi ego ta kontento, pasobra ami ta un bon persona, pasobra mi E ta yuda un mi pareha. validation. Danki. Un validation bo ta buska. Yes. Den mi pareha yudando nan ke men, sorry, mi tin ku bebe un otro slok. Esei tambe por ta ta algo ku eigenlijk abo ta hasiendo, pero esei no ta loke ku bo pareha ta buska den un relashon. Exacto. E no a drenta den un relashon pa bo Drecha mi, pa bo heal mi, pa bo Juist. cambia mi. Esey no ta e motibo pakiko el a drenta den relacion. Y terwijl esey si ta bo point of view cu, ok, e ta haciendo aki awor aki, ami ta bay yuda e cambia, mi ta bay cambi'el pa e bira un miho forma of whatever den mi bista of den bista di hende. Pero asina cu bo drenta un relacion anto bo aim ta pa cambia e otro persona, You have a problem there. Yes. Anto even si e cambio ta pa bon. Pasobra Sí. bia nos ta sconde tras di, pero mi intencionnan ta asina bon y puro, mi intencionnan ta puro. Ningun hende kier sinti cu e mester wordo cambia pa e wordo stima. Juist. Bo kier ta No ta den un the re- opposite? bo kier ta den un relacion unda cu bo por ta bo mes completamente manera cu bo ta, cu tur bo flaws, cu tur bo attributes, Y hasta ora etcetera. bo ta irita. Sí. Sa? I wordo loved asina. Yes. No ku mi tin di bai aktua un sierto manera, mi tin di bai papia un sierto manera, mi tin di bai bisti un sierto manera. Dus tur eseinan ta purba di kambia e persona pa su pos, pa su bon, pero ta eigenlijk bo ta kambiando e hende. Yes. Kòrda bo, e attraction ku bo tabata tin at the start, esei ta loke mester keda. E connection ei mester keda. Dor di cambia, bo mes ta creando e desbalans ei. Juist. Y mi ta gusta locual bo a menciona, pasobra mi ta sinti tin bia por por pone un show tambe di ta un persona completamente diferente di locual cu abo mes ta, dispa bo ta ke persona. Of Ja. viceversa, purba cambia e molde Ja. na bo gusto. Pero. E di dos sign ta ku bo ta absolutamente blindsided, ke men bo no a wak ke ta bin mes ku e relashon ta bai kaba. Right? I dikon mi ta bisa esei? Okay. Nos ta hari pa no yora, Andy, Juist. pasobra we've been there. Splika mi, splika mi pa mi komprendé. Pero e ta ora ku e tabata asina obvious ku nos no ta kompatibel in every way. I e pareha tambe a ripará hopi tempu kaba. Nos goals nada no ta no ta kompatibel. Pero yet a nos, dus poniendo atrobe ami den e sapato e tempu ei, ta hustifiká tur kos. Ja. No, pero amor ta soportá tur kos. Kada persona tin ku karga nan krus. I no, pero e ta bai kambia atrobe e Sí. e drama triangle ei nan. Sí. I ora mi kambia e, anto si e persona inderdat bo mes a menshoná ta sinti esei, e a kumsa plan su exit kaba. Sí, sí. Asina ku bo tin e e e partinan ku bo e tin ku drech'ele, Yes. Bo ta eigenlijk dañando. Sí. E relacion. Sí, dus, exacto. E relacion. Dus e, e ta kla kaba. A nos a keda atras e ora i sufriendo pasobra nos no ta kiko a pasa i ku nos intencionnan puro puro. I hopi bia loke bo a bisa un rato pasado ku bo ta blindsided, um, it, it falls down tambe ku bo no ta compatible, pero den loke a mi pasa den tambe tabata ku I knew I wasn't happy. Mi ta ta sa ku mi no ta felis den e relashon, pero stel mi no a sali. Stel Esei mi ta un no clear a, sign. mi no a buska un manera pa sali. Yes, esei Pa ta un clear atrobe sign. e ta kai riba mi inseguridatnan, Sí. e ta kai riba mi self-esteem. Sí. I nos a Ku papia a di pone esaki mi siman keda pasá. einan. Sí, pasobra ken a mi ta sin e persona? Mi bashí einan tin biaha Mi ta nos. preferá di ta no contento, pa Ku mi no bashí. ta mi so. Bashí. Juist. Which, yes. I mean, e feeling ei ta hopi erg. E feeling di e bashí einanan um, ku mi tabata mak mee, ku si e bai, anto e no ta message mi, e no ta yama mi, ta ignora mi. Bo no sa ken bo ta mas. Dus esei ta echt un, eh, e ta un clear sign. Um, Sí. Nos ta asina na punto number tres. Na mi wana mi ora Aha, asunto. vamos Un aki par di ko- messages a drenta. Diandra bisa, e un patroon di bo childhood ku bo no a heal ainda. Oeh. Zeker, zeker, Esei e ta, zeker. Diandra. Ba bai hopi diep. Yes. Sharon Bai- a bisa, aha. Dal bai. Sharon a bisa, mi ta tin suerte ku mi di dos otronan, ku mi dos otronan full suave. Sí. Saludos pa Marion. Sharon tambe ta bisa, ora personanan drenta relashon i ambos ta jaloers, believe me, it will not work. El amor es ciego, shonan. Yes. Jaloezie. Nos, nos a papia esaki den un par di episode pasá, na unda m'a menshoná ku awor mi ta kumsa punta par di kos so. Bo ta stima bo mes? Kon bo ta mustra bo mes amor? Kon bo kier krese? Kiko bo ta hasi pa krese? Esei so mi kier sa. Mi no ta interesá den bo trabou mas, no ta interesá mi. Mi djis kier sa kon bo ta stima bo mes. Pasobra esei ta dunando kaba kiko ta bay ta e foundation di e di e relationship. relashon. Dus hopi hopi danki pa menshoná esei. Sí. Sherry ta bisa bo mester ser bo mes ku ne of sin dje ser bo mes tur ora i tur momento. Shen punto einan, Dies Sherry. punto. Mi ta bay dal un slok pa bo. Diandra, paso somehow bo ta keda atrae e mes tipo di persona den diferente kurpa, pero ku e mes karakteristikanan. Ku bo ta sinti mesun kos i pa atrae un persona diferente bo mester kuminsá Ta diferente den heal bo mes y stima bo mes incondicional. Loke cu bo ta, esey bo ta atrae. Dus ta grateful, ta bo mes y ta feliz. Lo bo atrae persona cu tambe ta grateful di ta su mes y ta feliz. Si e no por match my energy, anto ai no es. Yes. Mi ta haci, mi ta goza cu Diandra ta papia asina. Pasobra nos tambe a a mak mei les huntu ku Diandra, Yes. dus nos sa di unda Diandra ta sali. Sí. Dus no, e e ta hasi mi contento pasobra bo a Sigur. menciona algo clave tambe ku bo ta atrae ken abo ta. No ken abo kier, ken abo ta. Si abo ta un persona ku ta bria di amor, bo ta atrae un persona tambe ku ta bria di amor, pasobra e amor ta bini paden. Dus danki, danki pa menciona esei. Algo ku tambe nos a menciona, segun mi ta den e episode ku a pasa. Cual esei? Bo tin ku wak, tin biaha tambe bo ta atrae e voorbeeld ku abo haya growing up. Dus si abo a grow up ta mira bo mayornan ta unhappy, ta jaloers, ta controlling, ta always fighting, esei segun abo ta e percepcion di kiko amor ta, di kiko un relacion ta. Anto bo ta bai en busca di esei tambe pasobra e ora bo ta reconoce ku esei ta amor. Yes. Pa bo esei ta e norma. Sí, pero atrobe tur esei tambe ta atrobe externo factoren. Pasobra si bo a mira di afó di bo mayornan of growing up den otro hende y nan ta bisando bo tambe nan ta feliz, nan ta contento, nan ta celebra anniversaries, etc. Dus e ta e ta keda e inter e percepcion e ora cu esey ta amor. Anto por ta esey tambe ta loke bo ta busca. Y si bo ta keda busca esey den tur bo relacionnan e ta atrobe creando un patron cu ta lead to unhappiness. Exactamente, p'esei ora bo ta unfuckwithable of riba e journey, bo ta pensa, hmm, ma wòrdu programá? Mi ta papia hopi di esaki den mi kurso. Um, ki, ki, ken ta ami? Kiko ta mi beliefsnan di lokual ku ami ta kere di amor, sosiedat, kon un pareha mester ta, karera, i kiko di bèrdat ta bini paden? Anto una bes bo para keto un ratu, by the way, ta painful, e ta painful pa realisa ku uf, kisas hasta e view ku ami tin di mi mayornan, amor no ta supposed ta asina. Sí. Right? No, It e ta bera, hurts. e ta bera. E ta hurt, pero atrobe hopi bia nos tin ku wòrdu konfrontá ku sierto realidatnan pa asina nos por krese i surpasá i kambi'el pa nos mes. Exactamente. Aika ta manda bisa awor si abo ta sinti ku nunka bo tabata sufisiente pa e persona, ta bo fout? Ku otro hende òf otro kosnan tabata un prioridat p'e, ta mi fout? Esei ta un un question hopi deep, nos por interpret'é varios manera. Pero un ehèmpel, mi no mi no konosé e persona ku bo ta refiriendo na dje, pero si ta un narsisista, pa un narsisista nothing is good enough. I e no tin nada di haber ku bo personalmente. E tin di haber ku su bashita asina grandi Ku no tin niun manera ku anyone por komplasé. E mi ta spera ku e no ta un narsisista, pero tin hopi ehèmpelnan ku nos por pone den hopi bachi. Pero tin di aber tambe ku loke nos a papia un rato pasá ku bo ta bo ta blindsided, pasobra bo ta haya señal. Yes. Bo ta mira ku eigenlijk e situashon ku bo ta den no ta loke ku bo kier. Dus bo ta ripará un patroon serka dje tambe, pero bo ta allowing e patroon einan. Sí. Ami ta bai mas diep ainda. Si bo sinta kuné i komuniká i bis'é, hey, bo sa mi ta wak un patroon, mi ta purba di komplasé bo, mi ta wak kiko bo nesesidatnan ta, mi ta purbando, mi ke hasi bo felis, pero mi ta sinti, bo por ta asta eerlijk, ku mi no ta yega bo ekspektativanan. Bo por splika mi un tiki di kiko ta pasando? I si ainda e no ta cambia, e ora ei nos ta e fout. Pasobra nos ta kies di ta den un posicion cu tin un hende einan cu nos no por complace, nos no por yena su needsnan, nos no ta compatibel. I pa e por go on for ages. Yes. For years. Nos a haya actually ehempelnan dies aña, diesun aña. It can go on for years. Anto eigenlijk bo ta hold on to Small and tiny moments di happiness. Anto e small and tiny moments nan ei no ta enough pa abo ta completamente happy. Pero, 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 pero nos ta hustifica si nos infelicidad cu e happy moments nei. Ben der da. E un biaha cu bo bai Disney, e, e dos, tres ora nei, bo ta wanta na dje for dear life cu ora bo so pleita, pero biaha pasa na Disney ta ta asina leuk. No, miho mi keda. Miho mi keda. Miho mi keda. So ban sin un rato na um, sign number 3, un chis nos ta bin back na e comments nan. Um, un otro sign nan ku e tawata bo fout, ta ku bo a cheat emocionalmente i bo ta kere bo partner no sa. Dus tin dos diferente tipo di cheating, pa nos ta completamente clear. Si un hende egi mak mee esaki, please do share, pasobra hopi hende no ta comprende e diferencia, mi ke pa e diferencia ta clear. Physical cheating ta ora ku bo ta intimate físicamente ku un hende, pero bo por ta emotionally cheating ku un otro hende sin ku bo ta físicamente cheating. Kier meen un ehèmpel, bo tin un kolega ku bo ta heel leuk, e kolega ta app bo tur dia, tur anochi, kon a bai ku bo, ma bo falta, mi wak bo awe, ki bo a kome, pensando riba bo, kisas bo no tin nada físiko kuné. Pero si bo ta ripara ku a bira un attachment, mi sa si a bai ki mak me algo asina, ku bo ta antisipa e persona su message. Bo ta wou mas konektá ku bo sèl ku nunka. Bo por bai baño sin bo sèl, right? Sí. Bo ta, bo sa, e ta un sign ku, hmm. Bo a connect ku otro hende. Exactamente, pero e kos ta, Andy, ku bo pareha por sintié. Claro. So si bo ta konektá kinan, Bo ta desconecta akinan. Sí. That make sense? Sí. I tòg mi ta sinti ku hopi hende ta purba di hasi manera ku nan por kontrol'é. Yes. Ku nan por hasi tur dos òf tur tres òf tur kuater òf tur sinku. Sí. Sí, i si un pareha I ta eigenlijk sinti i atrobe esaki. si abo ta mira esei, bo ta realisá esei, anto tòg bo ta keda, e ta bo fout. Yes. Paso indirecto, ami ta bisando, ami ta ok. Sorry, antes ora meneer, is un blame. Ta bo fout. Sei no ta bedoeling. Nos ta bay delete e triangle, Andy, delete please, danki. Nos ta pa blame. Pero, exactamente. Pero e idea ta pa nos atrobe ta objetivo cu nos mes. Y puntra, si m'a wak tur esaki ta pasando mi dilanti, y ami ta kies pa keda acepta esaki? Anto e ora mi ta parti di e input, pa no usa e palabra fout. Ami ta parti e ora di e input di esei. Di cuater ta, bo a check out mentalmente caba long time. Ki mi kier men cu esei? E por ta dos cos. Of bo ta bored out of your mind cu e relationship no ta fulfilling. Of bo ta asina emocionalmente defensivo, bo tin asina hopi miedo di get hurt, door cu bo a pasa un mal experiencia den bo pareha. Previous, anterior? Yes. Cu bo ta purbando di crea un wall, cu bo ta pensa enta ripara toch. Ke men, mi ta habri un tiki, pero emocionalmente mi ta habri mucho. Mi no ta bay conta un secreto, mi no ta bay conta nada diep. Esaki mes ta haci cu bo ta stoot af e persona. Pasobra e ta sinti asina un distancia emocional entre boso. Abo ki mak mee algo asina? Bo sa pa mi por recall awor aki direct no, pero e parti cu e distanciamento social y nan cu ta fout, e ta emocional. Emocional, juist, E ta juist. emocional cu ta hopi mas pio cu e distanciamento social cu nos ta keha di dje, cu nos ta bibando den awor aki. Ta e distanciamento emocional ta loke ta e parti peligroso. Sí. Y ami ta Peligroso den sentido pa un relacion keda cu e mesun connection. Sí, y ami ta admiti cu ami yegi haci esaki, cu mi ta bisa, mi no ta bay habri mucho, en ta bay ripara toch, poco poco mi ta bay, y mi tin cu bin back na locual cu Diandra a bisa. Cu si bo no a heal cierto wounds nan, si bo no a heal, bo ta sangra riba otro hende cu no a haci bo daño. Ta berdad. Y e ora ey, bo pareha ta turn off, e ta pensa, bo sa, e persona aki of e no ta stima mi, of e no ta into it, mi ta bay. Pasobra si e si a heal, anto e ta cla pa acepta y sinti e conexion emocional y abo ta tur defensivo, bo ta turn e off. Anto e ora ey ami tabata parti di e problema. Mi ta willing pa admiti esey. Is deep, no guys? Tin algun comments, Andy? Tin varios. Hit me. Berdad ta cu heridanan ta cura si bo kier pa esey. Pero no olbida, they take long pa hopi hende. Ta berdad. Yes, that's a fact. Rosa manda bisa, uff, been there, done that. Cheers. Monica Cheers. bisa, great topic. Sherry bisa, no ta tur ora paso con mi a lanta, mi a wak den mi spiel, ma zorg pa semper mi tawata mihor cu nan no ta. Paso nan ta asina, mi tin cu bin asina, nunca ma worry kico hende a papia of laga, paso mi ta un bon ehempel pa hopi hende. Oh, ok. Ta berdad. Dus no ta tin e efecto di pafó. No. Awesome. Sharon Bole bisa, boso a scucha esaki, no hari, bida ta un novela. Na mi cas, mi mama tabata wak e novela e tempo ey, atardi, y tabata wak un poco pasobra e ora di transmision tabata ora cu bo ta yega di scol y tin huiswerk. Dus mi tabata wak y tabata observa y tabata wak e hendenan rond di mi y otro famia o conocirnan y tabata wak cierto cosnan y mi tabata pensa, wow, e cosnan aki no ta pa mi. Nan ta inaceptabel y tabata bisa mi mama. Dispensami pero ta scribi hopi. Sey Sharon a bisa. Sey Sí, tambe no, ta pero cosnan ese ta tremendo, actually. Input cu bo a haya growing Sí, up. Exactamente. Pero ama gusta e fact cu bo a bisa gewoon esaki ta inaceptabel. I don't want this. Hopi di nos, vooral ora nos ta hopi mas young, nos no tin e filter ey y pa bisa, ah no, mi no kier esaki. Tin bia nos ta acepte como e realidad di con e mester ta. Dus awesome, 10 punto pa bo. Sí. Nos ta bai si na e de laatste dos puntonan, cual ta number 5, constantemente bo tabata keha. Y cu keha mi no ke men paso bo no tin e derecho di bisa ora algo no ta No bai ta na mane bo bo smaak. kier, si, pero cu nos no por comunica bon. Dus en bes di sinta keto, bisa Andy, bo sa, mi ke, mi ke comparti algo cu bo, mi ke abo scucha mi, nos ta bai na e gritamento, na e atacamento, tin biaha hasta na e huzgamento. Con por ta Andy abo cu, cu, cu bo PR gedoe di airport, cu bo ta bin bisa mi net locual cu mi kier scucha, ah? Sí. Semper Mi ta tira den bo cara tambe eigenlijk. Sí, y huzgando bo identidad. Sí. Sí, hopi biaha ora nos ta comunica asina y tin biaha nos no por yuda paso e emocion ta halto, por ta bo di resentimiento, pero ora di comunica asina, hopi biaha bo ta turn off e otro persona. Uf, esey ta hopi, hopi valid. Pues eigenlijk kico bo ta causando tambe, bo ta, esey ta impresion cu bo ta dunando cerca e otro persona cu when we have discussions, it will always end bad. E nos nunca no por papia. I si esei ta bo manera tambe di deal ku situashon, abo ta tresiendo e bad vibe einan going into the discussion to start with. Yes. Anto toevallig, esei ta delaster punto, bo no ta komuniká properly. Ke men nos ta bai di un ekstremo pa e otro. E un ekstremo ta bo ta komuniká pa tur kos, just in the very wrong way. Ja. Kehando, tirando atake, pero den otro kaso, i mi ta kere esaki tin di haber ku low self esteem, Bo no ta bisa mes kiko bo needsnan ta. Ja. Prefera di guli manda bo. Mi ta sinti ku Ja. maybe den bo relationship tambe esaki ta relatable. Dus algo a pasa ku bo no gusta, pero tòg bo no ta bisa nada. Sí, e ta fall back tambe na e otro puntonan tambe ku a bin mas promé ku atrobe ora mi a bisa ami kier ta de perfect boyfriend, e pareha perfecto, Mi no kier nada malo. Dus si ami ta sinti algo ku mi no ta okay with, mi no ta bis'é asina tampoko. Of mi no ta bis'é at all. Ki men pretendé e ora ei ku tur kos Sí. ta okay. Sí. Hasta lokual ke el a hasi ku a hurt bo ta Sí, okay. sí, Wow. sí. Been there, un par di bia. So, esei ta un sign, i no solamente Andy, ami tambe. Been there, un par di bia. Esei ta, esei ta echt un sign ku e tabata lastimamente nos fout, den e sentido ku Nos mes no ta tin e durf of tin biaha, mi ta bai un tiki diep awor akinan, nos no ta pensa ku nos vos meresé di wòrdu skuchá. Ja. P'esei nos no ta papia ainda. Sí. And that is sign Pero si bo ta ku sali for di otro situashonnan ku eigenlijk ora ku bo a papia, por ta un biaha so bo a papia i bo no a wòrdu skuchá, anto bo a sera bo mes forever. Esei tambe por pasa. Anto e ora e komunikashon ta muri Completamente. kompletamente. Ku no ta eigenlijk loke ku bo kier i no ta e situashon ideal tampoko. No, pues un ehèmpel por ta e e momento ei nèt a kaba yega for di trabou, e ta ta stress, e ta ta un momentopname. Abo siña mi esei, Andy. E ta ta un momentopname. Ku Sí. kisas bo no a haña den the right moment. Si bo a splik'é un tiki despues, pero pa no komuniká at all mas, uf, esei ta un un reseta pa kaba ku un relashon. Ai, ku ta Reseta bisa? no signsnan, si, ban over na e comments, pasobra e signsnan a kaba. Dus mi ke e input di e audience. Ai, ku ta bisa. Awor si nan a hurt bo den pasado i ku bo pareha nobo i bo ta feel okay pa konfia i e mes a kibra e trust ei. Segun bo mes por kontestá e pregunta, kiko bo ta hasi ora ei? Nos a kabi papia di esaki, Kiko actually. bo la hasi ora ei òf kiko bo tin ku hasi ora ei nan? E ta e ta un otro señal ku eigenlijk den e promé relashon anterior bo a ignorá. Awor ki bo ta rekonosé, bo ta supos di tuma akshon na e momento einan, pasobra bo a rekonosé algu ku bo no kier òf bo no ta aseptá manera ku bo a aseptá den relashon anterior. Yes. Segun ami. Sí, hopi biaha wak nos por wak patterns. Mi tin ku admití sí, lastimamente nos tur ta keda hende. Oh, I, yes. i, i nos ke purba konfia, heal, i tòg nunka bo no por garantisá 100% ku e next persona mi por konfia 100% pasobra un hende por hasi algu ku bo no ta expect. Ami semper ta kere di e konfiansa den bo mes i atrobe e konsepto di ta unfuckwithable ta e kos di mas bunita ku tin. Pero, manera Andy ta bisa, tin biaha bo por tin cierto patronnan, mi no por contesta mas diep pasobra mi no conoce e persona. Ja, es tur geval ta diferente tambe. Exactamente, mi no conoce e detayesnan, pero tin biaha tin patronnan si, si bo echt tuma bo tempo y bay wak persona pa persona, tin biaha nos ta haña e signsnan ey den. Si. Ora bo ta purba comunica y e persona no kier scucha, ta cla pa rabia y e ta sintié ataca. Esei ta e parti ku nos a menshoná tambe, e parti di komunikashon. I e ta importante eigenlijk pa komo pareha bo bo mester por bepal huntu kon ta e mihó manera pa komuniká. Pasobra por ta tin biaha djis papiando no ta e mihó manera. Por ta boso mester ta on a date, bo mester ta na un restaurant, bo mester ta away from the situation. Hopi biaha environment tambe unda bo ta. Ta yuda promote komunikashon òf e ta yuda kibra komunikashon? Sí. I, i aparte esei mi ta sinti tambe kisas tin hende mester un tiki tempo pa verwerk. Pa prosesá. Laga e emoshon kalma. Tur hende tin un otro time. Yes. Ami ta asina. No, si bo bai forsa mi Papia di awo. papia awo, nos ta p'e un problema mas grandi. Pasobra Ja. mi ta iritá, mi emoshonnan ta halto, mi no por pensa clearly. Ja. Mi ta bai ta den Ta e bèrdat. triangel. Ta bèrdat. Hogando den e triangel. Ta berdad. I Aika ta bisa, Mi mes a tuma di dje i keda keto na kuminsamentu i awor a sera mi mes. Clear Sí. sign. Sí. E ta un di e konsekuensianan Sí. ku Pero mi eigenlijk tin ku mester add, traha. sí. Bo por traha riba dje, sí. Esei mes mi kier a add. Hopi bia ora nos ta ripará sierto signsnan i ku bo ta sinti e doló den bo hart en nan komo den, ooh, that is me because I've been there. Nos mester tin kompashon ku nos mes. Nos mes ta hasta agradecido cu mi sa awo, mi tin e awareness, m'a haña sa con mi por sigui, con mi por cambia, con mi por heal. Anto esey ta beautiful. Sí. Ah, tur e konan kiko nos a papia ta ora ku e relashon eigenlijk a terminá kaba. Pero tur loke nos a menshoná, bo si bo ta rekonosé den e relashon ku bo ta den òf den un future relationship, awor aki ku bo ta aware, you can do something about it. Yes. Dus e, e, un relationship ta tuma esfuerso, e ta tuma dedikashon, e ta tuma commitment di tur persona ku ta den e relashon einan. I mas ku tur kos e open communication. E honest communication, bisa loke di berdad bo ta sinti vanaf het begin. Yes. Bo tin di planta e fundeshi Yes. for di comienso. Si bo a drenta un relacion sin expresa kico abo ta expect di e relacion y kico ta loke ta bo plannan pa futuro. Y si abo no sa kico e plannan di futuro pa bo pareha ta y kico e ta expect den un relacion, e ta e ta un recipe pa eigenlijk e relacion at some point e e parti di ta compatible e chance ta hopi grandi cu e no ta bay ta compatible mas. Exactamente. Paso imagina bo ta drenta asina ki bo ta drenta e relacion. Tur dos la mi ta bisa Aha. Anto Nos despues tur dos bo, no bo tin un anto despues guideline. cu nos a cana mi a bira asina mi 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 kier bay haci manera cu ora mi habri mi wowo mi sa cu Jen tambe ta bay e mesun caminda. No. Bon ehempel. E no ta asina. Si bo no ta duidelijk vanaf het begin, don't expect ku na final of durante e ta bira duidelijk. Yes. Bo mester hasié duidelijk. Juist. I, i, i ora nos ta asumí tambe ku e persona ku tempo esaki mi kier. E, e por lesa mi pensamentonan. E ta bay Sí, sinti. e konosé mi. E konosé mi. Dies aña kaba. Pero nunka nos a papia di e foundation. Tin algun comments mas promé nos Sí. bai, Andy? Sharon ta bisa no trata hende manera bo no kier pa nan trata bo, pa tin hende ta dificil, nan ta cera nan mes. Un posibilidad Preach. ta, por ehempel, refleha y bay bek y papia. Si esey no ta posibel, lag'e, time will tell, tin biaha ta inmadurez, tin biaha ta laat y e persona ta keda hurt. Ta berdad? Yes. Saludos pa Jessica tambe cu ta tuning Jess, in. cheers. Caridad ta bisa, ora bo cuminsa awaken y subi e caminda pa bira unfuckwithable, bo ta pone bo boundaries. Cu te, cu ta un relacion actual of nobo di comienzo caba, si tin red flags cu ta pasa bo boundaries, Bo tin ku papia di biaha i pone kla i raspá ku esei bo no ta aseptá mas òf no ta bai aseptá Mi at ta all. full eens kinan ku Caridad. Pasobra e por pasa by the way ku un hende no sa bo boundaries nan. Sí. Pasobra bo no bis'é. Bo no bis'é. Bo no bis'é. Pero una bes e pas'é, bo por ta e promé pa bis'é igual un rato. Mi ta stima bo, tur esaki ta nice, biña ta nice. However, esaki no ta pasa mas, pasobra esaki ta mi boundary. Dus Sí. tremendo voorbeeld. Mi ta sinti ku hopi di nos mas Mester siña hasi esaki, nos por avoid hopi desaster y dolor na camino. Sí. Dus danki Caridad. Cheers. Dus atrobe e partinan ta hopi importante, pasobra Sharon tambe ta comparti, forma e base hunto na momento cu start un relacion. Mi Yes. sinti esey ta e parti mas importante cu eigenlijk si si e relacion ta yega na e etapa cu bo ta bay casa por ehempel, cu e ta mas importante cu e fiesta, cu e honeymoon, Ku tur e, e, e paña, ku tur e koni. Yes. Si bo ta bai hasi tur esei, anto bo no a spreek af huntu kiko nos kier for the future, kiko nos ta expect di otro. Yes. Yes, let's, let's drink to that, pasobra. I mi kier pa nos finalisá e episode aki eigenlijk kontestando e pregunta ku nos a pone na komienso of anunsiando e episode aki. Si ta pasobra mi a larga, laga mi kurpa bai, el a bai laga mi. Of pasobra mi no a kushiná sufisiente. Pasobra mi no a kushiná sufisiente. Of mi no a baha e el a 10 bai kilo. laga mi. Ta p'esei el a bai laga mi? Mi, ami lo bisa ban laga e comments nan disidí. Nos ta bin bek riba esaki sowieso durante dia mañan. Nos ta comment back, pero tremendo, tremendo. Dus despues di episode di awe ku bo a skucha tur e input ku nos a duna, e e signsnan ku e no tabata bo fout, signsnan ku e posiblemente tabata bo fout. Kiko bo ta pensa? Si mi laga mi kurpa bai, esei ta rason pakiko e relashon por a kaba? Un di e relashonnan ku bo tabata aden? Òf pasobra mi no tabata kushiná, mi no tabata hasi kas limpi, mi no tabata hasi des, mi no tabata hasi dat. Bo ta kere esei ta motibu pakiko e relashon a kaba i ta bo fout? Laga nos sa den comments pasobra nos ta bai lesa nan i nos ta bai kompartí loke nos tambe ta sinti tegenover di e statementnan aki. Anto wak kon nos ta bai keda ku e interaction riba e Sigur. tópiko aki. Mi tin di bisa danki na boso. Mi a actually enjoy masha hopi mes e episode aki, di berdad. Mi ta smile so di orea pa orea. Paso boso input ta gewoon asina hopi valioso pa nos. Y mi ta look forward tambe pa next episode na unda cu nos por sigui debati riba e mesun tipo di topiconan. Y pa next episode atrobe, manera nos a menciona, ora cu René a manda un comment, René ta un tiki adelanta, pero René otro siman nos ta bay un tiki mas in depth den loke cu bo a trece padilanti, dus nos ta expect abo ta e prome cu ta tune in otro siman. Yes, nos ta bay double check. Sí. Asina ta nos Pasa ta un feliz yega anochi, na guys. final e ora. Masha danki pa bo sintonia. Bye. Te otro siman. Ciao.